abusuafo ene adofono mema obibia akwaba ede eba too much GHS so breaking news ene day ababeto yapono so ena mosomfo munuaba ekeskapa ene so mede eba abesomo na abusuafo ene day video bi circulate e social media achese akwakwakoye arehosempa VVIP bus and registration number GL 527-13 and I just say a free northern part of the country and headed towards in Crancodia in Watchese. Ababenya in Quensha or Amasaman a ben Suhum Brono Eastern region Potamo Honum and in a desa Arahosemi SC na accident ye and I think Quensha way SC and na no pafeya chese anopeya dienchin yen kudru baby and asa Arahosemi Ekokosi na according to survivor no nipa was survive ewo enkwanhia no emu no di etu eja ese driver na no wotwi ka no complain ya na se na wo ka se wanya gia lock upon se wo reach omu location or sumu kwan no eso no na wo ka che passengers na wo mo take ni mo ese se wonya problem bi ewo ni gia ne side ho no mo achese enumu ema fofie antwata kai akwakonya enkwanhia manipa ensia nipa makomako ensia ene de ya me no wo kasa de wo mo ato anananom ewo ensia do akwakoye arehosempa na ebiem nsusu no ambulance dodo na aba betwemu ewo ho no ma chese wo matimi aboa dodo na wo mo eprepra no nsusu de wo mo akwakopiemu ewo Suhum government hospital we ene arehosema ene de abusuafo mede eba aba besomo accident esi ewo Suhum empotemo nipa ensia wo mo ato nananom ewo ensedu ni nyina VVIP car wo mo etimo driver no enya problem ewo ni dialogue ho enuti amasa enoma we enyina esi na free ho no na ko sofo panyi achese ba no enkomhye ediye ne hu krone ba papa yi wacheye pa ewo nyame adwuma emu na meka na yen ankasa yade nyina prophet reverend owusu bempa wono ne ho ensem ene de ababeto eja na ene de wodin sembi ababeto eja chese Ghana fo bebre na adwen mu wo mo kesenenem bibinu mo se na ma papa ensem ben ena wodi etu eja mu bekaya emrebe twemu wode betu eja se wokoko piemu okumase mpotemo baby ana omu college wo hotel nkrofo bi kokohia wo mo ana chese etututuo ekọ so ama wo mo so FIM na no ko piemu interview ma busa ne se denti na wonam na etuo ehye no ho no se awote wokora mpo no no wo mo kase wokora no etuo ehye no ho no de baby a wokobia no ni tuo die wonfa endi agro na no na chese akwakọ nyame nipa no aye nyame difo ne nyame ana musini ye oyusu quotation achese wode ebake denti a wonama abreni abrebian na etu ehye ho na eno na wode etu ejase mra na Yesu ni Peter mo enam no mra asrafo no ye wo madwenso wo mo ban Yesu ababe yen bibi no wo Peter etwen sekan editwa osere ni baako aso na Yesu ka che ne se won fan hye wo anka nkire ne se won tontwene enti the fact say Yesu aka che ni Peter say won fan hye that means say de hu nya said all the time they should be armed but nyen ntempa na wose wo mo yeden wo mo twetwe wo mo esekan enti wo no de ohu ne se sambre no na etuo eni wonom sekan ne ejan pian ne hu krone ba na omudi edi wo mo ejuma enti enemre mu no ne de ene etuo enti wo no de ba bia wo kobia wo de tuo ebo ne hu eban a wo ma eno enya de a ebesi no kwan ene wunya ben no na be kanta cross no be ye a ono se enya de se wo to abo ne mum wo beto ade akoso se de be abahunu se etu na ehye ne ho no enya nkra de o enye nkra de omudidi agro nso na egumu ni bi nkro de bi obema wahunu se ye de etu obuba egumu na hu be hia so se wo ye wa de na wahunu ha wa be na hu be hia so wo beto nso so de a wo beto because ade a wa license se ewo emra emu no de nsem wetu ya no atwetwe ensem bebre aba beto apono eso na so ni nyina mu no ye beto so akoye nim na ye free ho no na ye ko
yan kasa ye nuanom nkrofo ya eho no meche ye Nigeria foi ene dey abaya enchemu eche se wadi infisia edu ensia 16 years wodi ensem bi akwakwakoto eye ni social media page so amagana fo wiase afa na nyina wo bia etwe ensem no sere ene abasa se na eden ena ekoso ewo eye omayi emu na eye abaya no ne nsem ache se wadi etu ya na busuafo hu behia se mekenkan ede amamu o se throwback picture. Look at me, yo. I'm looking like a hungry crayfish. Can you believe this was in my JHS one? That time at the form Virgin Forever. Child, things don't change by far now. My childhood was very stupid. Back then, sense was far from me. Forming Christian baby, virgin for future hobby. Now, what common sense, not common. No, 16 forever. Tata Amanda, 5 years challenge. If I hear Pim, hey, I go do you witchy. As I don't fuck 5 to 6 days, I come fresh. If not, I still they look like dry fish bone. No dimoji I was saying no sperm is good though for the body. Or not necessarily more di etuja. Now no na Ghana for any we say for any just will be an anybody so say na then as say wo man and we say e ko na wie ya enesai. Enti say yes say enyoma be ko na wie na enyoma bi be sorry na say ye bete enyoma ensem fata na e wo sensem bi say ye tin free enye mofra e ho ana enti amaga na fo bebre na adwene mu eye wo mo kesene ne say eden e na e koso eden so e na ye hunu wo ye mayi emu na ebusuafo say de enyoma ekoi wa hwe efimfitiase accident a esie na ebiem so eye reverend Isaac so bepo no so ne nsem a wode atodwa ne akwada a wode mfinhia du ensia Pr0st ono so ne post wode akoto social media wo hwa won so den e na obetimi aka ede afa ehum for wadwentwe ebra fa wo futuo won sem bi so eto edwa e wo too much gh the comment section na emrepem no ye bekin kan ede am breaking news say ene de ha ene bibi esi meeting ede ekria sikapa that's the major prophet kum chacha on say me catch was say bomoden na hwe too much gh on say me kan ye nyene bone pa na kase ye pe wo wi ase ya asonde nti na adam wo hu nyame ye no nyam no wo hu ne ma bi a wo hwehwehwehwe e wo other place ne ade kat won na bomoden na be hwe too much gh be hwe na subscribe bomoden o be hwepe na wa ye subscribe o subscribe subscribe na subscribe na o subscribe a na wo benya ne ma pe a wo pe ne ma papa a wo pe ahwe nyame hira na ura